Welcome to Syafa Farah. Syafa Rashid Asik. Nonton ondel-ondelnya, nyok kita ngarak ondel-ondelnya. Ondel-ondel ade anaknya boy, anak ini coba kita rasa. Mak bapak ondel-ondel nih biasa, ngarak pengantin surat biasa. Goyangnya asik tuh tanu tahu, emang miring idol-idol aja. Tukang nongkrong kakak, dendangnya tinggi kakak, yang miring bunda, bae surak-surak. Pengantin sendiri, bae anak ondel-ondel, bae mancung kebakaran. Anak ondel-ondel jadi kakak, bae nyale berkobaran. Anak pade kebiung nyabu, isi ramen karo cameran. Jangan lupa like, comment, dan subscribe Syafa Rakit. Nyok kita nonton ondel-ondelnya, nyok kita ngarak ondel-ondelnya. Ondel-ondel ade anaknya boy, anak ini coba kita rasa. Mak bapak ondel-ondel nih biasa, ngarak pengantin surat biasa. Goyangnya asik tuh tanu tahu, emang miring idol-idol aja. Tukang nongkrong kakak, dendangnya tinggi kakak, yang miring bunda, bae surak-surak. Pengantin sendiri, bae anak ondel-ondel, bae mancung kebakaran. Anak ondel-ondel jadi kakak, bae nyale berkobaran. Anak pade kebiung nyabu, isi ramen karo cameran. Syafa Farah. Loh. Lagi. Ayo lanjutin. Oh. Siapa lagi? Gua. Lu. Nyebur aja tuh di Empang. Nggak boleh. Eh. Nggak boleh suruh nyebur. Ada juragan saya bikin malu aja tuh. Apa emang? Lawan lu? Iya. Gini aja, Bang. Ya kan? Bang, dari Pamulang ke Ciledug ada keranjang banyak isinya. Ini rombongan mau masuk. Tolong dong siapin kursinya. Eh buset, dari aja lu kursi-kursinya lu. Lah emang apa? Bang, Iya, dari Pamulang ke Ciledug. Iya. Pak pantun, Pak, maaf ini ya. Apa? Apa? Coba ngomong lagi. Apa? Bang, dari Pamulang ke Ciledug. Iya, Ada keranjang buat ada isinya. Iya, Isinya ada buah. Iya, Bang, kalau itu rombongan mau masuk. Iya. Banggain dulu sama gua. Tiduran. Tiduran. Terus apa? Lu ngomong lakain. Lawan gua, kalahin gua. Banyak masuk. Lah jadi kalau emang begitu perkaranya, Bang. Ya iya. Bang berang-berang makan ketupat. Lah berangkat. Ayo. Asli enggak? Ayo, jadi. Lu tahu aja yang cakep. Itu jawara ini. Let. Main keroyokan. Iya. Berantem pada pelukan gajah. Eh, Dipeluk gajah apa rasanya? Siapa lagi? Udah, Bang. Siapa lagi? Udah, Bang, udah, Bang. Bagaimana, Bang? Cukup, Bang. Juragan saya kagak ada yang berani, Pak. Lanjutin, Pak. Ada lagi? Udah, Bang. Udah. Lu berdua kalah begitu kalau Bang, gua. di briefing nggak begitu tuh. Emang begitu ya? Berarti kan begini doang. Itu kalau kayak gitu. Nggak sakit. Ya Allah. Pak, ya Bang. Iya. Cukup, Bang. Jawara Abang emang sendiri tapi keker banget, Bang. Jawara saya Eh. cuma keok gede Bang. Ya, iyalah. Dia bisa masuk. Bisa, Bang. Saya kagak pakai halangan.